Ni'n mynd i gynrychioli i Clwb Dinas Abertawe, ond oedd ardal hwnna tipyn yn ehangach, tîmau o Sir Benfro, Sir Gyrfyrddin, ardal Afanedd a wedyn ysgol yn Abertawe. Wedyn oedd pawb yn cwrdd wedyn yn Abertawe ar gyfer y rownd derfynol a wedyn un tîm llwyddiannus yn cymryd ymlaen i Fanceinion. Fi'n credu maen nhw'n grŵp unigryw iawn o fechgyn. Nid yn unig maen nhw'n dlentog yn y byd pêl-droed, ond yn y garfan hyn nawr, mae'n un boi sy'n wario i Clwb Dinas. Felly, ty beth maen nhw'n neud, maen nhw'n profi tipyn o lwyddiant, ond pan chi'n rhoi hwnna at ei gilydd, maen nhw'n gallu dod lan â tîm bach tebyg i hyn. Maen nhw'n ymarfer yn gyson fan hyn ar ôl ysgol bob nos Fawrth, a mae'r criw Stefflant yn cael lot o bryser, ac wrth gwrs y llwyddiant sydd wedi dod yn ei sgil hynny. Yn amlwg, mae'n i fod yn brofiad unigryw arbennig iawn. Mae Clwb Dinas Abertawe chwarae teg, maen nhw yn neud hwn yn brofiad arbennig iddyn nhw. Maen nhw yn rhoi cludiant mlaen, maen nhw'n rhoi gwesti i'r bechgyn i aros noswaith cynni, maen nhw'n cael y kits i